Fáilte go dtí an féidir leat le Gaeilge Mhaigh Cuilinn agus Conradh Gaeilge Mhaigh Cuilinn. Tá an dria chun Rita agus an Róbat a léamh le Máire Zepf maisthe ag Andrew Whitson ón an tSnáithad Mhór. Hi Cordia, inniu tá mé chun Rita agus an Róbat a léamh díobh. Seo hí Rita. Tá seomra leab a Rita ina phráiseach. Ba bháil le Rita Róbat. Róbat sóir seortála a glanach sús an phráiseach is mú. Ní bheith mami ag tuairt amach riamh a ríis. Dhéanamh Rita praseach, agus dhéanamh an Róbat soirtáil. Praseach. Soirtáil. Fad is nach mbeidh a Róbat rónéithe níor bhaile le hí sin. Bheith ar a thuiscint cáthúir a bheith rudaí le fágáil mar atá. nó bheith Rita an chrusta. Tá ghorfach sé smach de rudaí ba chóir a bheith fion. Bheith sin miltnach. Agus meramacha is aige cáthúir le stoppa thiocach lena Róbat triblóid mhór a hairint arthaí. Is fua le Rita triblóid. Déitoch an Róbat seo gach rud a bhile. Agus céim deire a bheith leis. Dachraigh Rita a hintin. Níor bháil a Rita Róbat soirtála níos mú. Tá Rita níos fearr ag soirtáil nó mar atá Róbat ar bith. Gur maithe gí a Cordia. Féach Maigh Cuilinn ar mappa. Seo an Ghaeltacht. Tá Maigh Cuilinn an seo I gConradh. Níl muid a bhád ó chathair na Gaillimhe. Féach nua. Tá sé chun bacrás a dhéanamh sa ghairdín. An Féidir Leat léinn sús san air. nó ri ar nós na gaoithe. Bígí leis. Inis ba seisiún ceoil iontach a gcuin le Barry, Éine, Amy agus Paul. Is iad ag sinnam an puirt an ceis a bhfuil libh a chairde.
an tá dearg linn Maigh Cuilinn anois. Tás Coill Uimhir Mhurchú linn is cul chathair í de aine. Féachtarthaí ag seanam an Mason Sapron le Michael Russell. An dúshlán atá ag daingeal inniuh ná conas roicéad a sheoladh le balún. An Féidir Leat a dhéanamh is féidir. Conas roicéad a sheoladh, ag tastal, gá cothair, shrang, balún, tape, agus sup. Cur an shrang timpeall cothair amháin mar seo, cur an sup an shrang. Ceangal an taobh eile den shrang an gcathair eile. Gramí gon balún an shrang, scaoil leis. 5, 4, 3, 2, 1. Seo Maigh Cuilinn, seo an Gaeltacht. Bígí linn ag úsáid an Gaeilge. Bígí bís ag úsáidí. Bígí ag spalpaí an táma lig. Bhfuil dahí an bhfuil sé an sin míthe, an bhfuil sé an sin míthe, an bhfuil sé. Seo Coill Ráinn I Maigh Cuilinn is éiveann linn ar gcoill álainn. Bíonn daoine ag dul thíos ann ag siúl I gúnaí agus ag breathnú ar an teamplacht álainn atá ann. Féachar tuaireann anois tá sé dul ar siúlóid sa choill. Sprálam na bláthanna sprálam na géiste na éimí is sprálam na cailse sprálam na crainn agus is sprálam na bláthanna sprálam an nádúir. Slán is gur míle machcuibh a bheith linn inniuh le haghaidh ar glór an Féidir Leat. Slán agus gur míle